Twaratakaje umuco wo gusenyera ku mugozi umwe, intwaro y'igihugu yahindutse iy'amagaburanyama muri kahise. Ivyo vyatumwe n'umukoroni, ariko hari n'indongozi zitavyifashemwo neza muri kahise. Naho umukoroni yatuzanyemwo bibi, hari n'ivyiza kuko yatwigishije gusoma no kwandika. Ni bimwe vyashikirijwe n'umukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye, akaba n'umukuru w'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika kuri uwa gatatu igenekerezo rya mbere mu Kakaro umwaka wa 2026, aho Uburundi bwibuka intahe yokwikukira ku ncuro ya 64. Ibirori bikaba vyabereye ku kibuga mpuzamakungu c'inkino Stade Intwari kiri mu gisagara ca Bujumbura. Umukuru w'igihugu agahamagarira abarundi bose gukora. Yasavye abarundi bose ibintu bine vyotuma babungabunga intahe yokwikukira. Ubwa mbere ndabasabe abarundi mwese, dusubire neza dusanasane bwa bumwe bwamye buranga abarundi. Ndanezerewe cyane ko kuri uyu munsi tuwuhimbaje, ata muntu agicuruza ubwoko bwiwe, ata numwe agicuruza umugambwe wiwe, atawugicuruza intara. Dukomereza aho rero kugira ngo bikunde yuko dusubira kwisanasana neza, bidusaba ko twikurako umutwaro w'ivyadushikiye kandi turi kumwe twese. Ntidushobora kwiyunga twikoreye umutwaro w'akabi twaciyemwo, Uburundi bwaciyemwo. Ubwa mbere rero nitubanze twumve ko hahomvye Uburundi, hahomvye abarundi, tuvyumve uko. Ivyadushikiye rero kugira ngo tuvyikure, nukuri kwabaye. Uko kuri dutegerezwa kugushira habona twese, tukumva ko abarundi twahomvye, tukerekana neza ivyo vyabaye, hanyuma abo vyakomerekeje tubaremeshe. Muga tugumye duhakana ko bitabaye, abo vyashikiye baca baguma bakomeretse ku mutima, kuko baguma babona ko bizosubira. Ariko twese abarundi tugiye hamwe tukabishira habona, tugaheza tukaremesha abo vyakomerekeje, tukifatanya nabo mu mubabaro, tukumva ko ari abarundi nabo bababaye. Ico gihe tuzoba turiko turabereka yuko bitazosubira, hanyuma abarundi bose bareme. Intango ya vyose rero murumvise nuko dusanasana tugakomeza ubwo bumwe bwamwe buranga abarundi. Nico gituma dusaba yuko twoshira ukuri kose habona ku vyabaye, kugira tuvyiyambure kabisigare biri mu kahise, twikorere Uburundi bushasha burimwo abarundi bumvikana, babaho kujya kwinzuki mu muzinga. Ica kabiri nuko twokumva neza ko Uburundi ari cibare c'abarundi. Uburundi ni cibare c'abarundi, nta munyamahanga turerekeye. Ico cibare rero tugikoremwo tutakebaguzwa, kuko nta utwishuza. Umurima weze tuwusorome, turawufise dusangiye twese, ni burya butare, kuko mu nyuma twahavuye tubwubura, naho bagiye bawunyegeje twarabwubuye. None rero n'umurima weze, kandi n'umurima w'isangi nta ukwiye kuwigungana, tuwusorome tudakebaguzwa, n'umurima wacu. Uburundi tubukorere. Imana yaraduhaye imvura, iduha izuba ryiza, iduha ivu ryiza. Turime iki cibare cacu gushikaho ibindi bihugu vyose bizodutangarira. Ubugira gatatu, dukomeze uburongozi bw'igihugu, uburongozi bwiza, uburongozi kivyeyi. Indongozi nizimenye ico ziri, ziba karorero mu bikorwa, ntiziba karorero mu kwicara, ziba karorero mu bikorwa. Tumaze iminsi tubona baca intege indongozi zamaze kumva ibikorwa, abo ntimubaha amatwi, ni ukugira ngo tugume turaboro. Indongozi rero nizibe akarorero mu bikorwa. Uwuhirahira akavuga ko hari ico amaze kandi atacarimwo, uwo arabesha, kuko vyanditse mu ijambo ry'Imana. Indongozi ivuga yuko hari ico imaze kandi atacirimwo, aribesha. Umuntu wese abonekera ku camwa yama. Niwabura indongozi nziza, tukubonera mu burongoye ingene bameze. Dusanze bameze nabi, wowe ukaguma unezerewe, nta ndongozi uzoba urimwo. Ntuzuvuge rero ko hari ico umaze atacurimwo, tuzokumenyera ku vyamwa wama. Ica kane ni ugukunda igihugu, gushikaho
tukigura. Imbere y'umuzo w'abazungu abarundi bose bari ingabo. Umurundi wese yagenda yari afise icumu n'umuheto, akama agabiye gukingira igihugu. Ejo aho twariko turigina ijoro ry'uwo munsi mukuru narabivuze yuko n'inzoga y'amacumu yavuye ku buryo babanza kwegeranya amacumu mukingiwe na nyene urubanza, hanyuma urubanza ruheza akabasubiza amacumu yanyu. None rero abarundi twese tumere nka kera, nitumere nka Kirima n'Amaconco bagujije ubwami ubukoroni. Tumere nka Bihome, tumere nka Rwagasore, tumere nka Ndadaye, bobo bemeye bakigura igihugu kugira ngo igihugu kije ku rutonde. Abarundi rero twese dusubire kuba ingabo nka kera, tugwanira igihugu, niho n'amakungu azotwubaha. Mu kurangiza yaciye ashimira bamwe mu basirikare bitanze mu kurwanira igihugu, mbere bamwe baranacigura. Tubamenyeshe ko ibirori vyaranzwe kandi na defile ndende y'igisirikare n'igipolisi, ibirori vy'abasirikare bakoroka bava mu ndege, kwerekana ibigwanisho bimwe bakoresha, ubuhinga bwa kinyange, indege zigina mu kirere, intore nazo zikoze mu gahogo, nayo abatimbo nabo berekana akaranga k'Uburundi.